Ya confirma el alcalde Maria Isabel Climaco Salazar na Dateline Teleradyo antes aga kay positibo na confirmatory drug test kaya ase alya na Manila el sais mga empleyado del gobyerno lokal. Sila este mga empleyado quien una ya ya kada positibo na random drug test kaya conduci el Oficina de Salud na City Hall del Junio 30 este año. So far, the six that have been sent have all been positive. No? Quiere decir, yan verify ya, positivos tos mga empleyado de gobyerno. En conexión con este, ya habla el alcalde kay Tamandaya L na Human Resource prepara con el propio cargo para planta kontra con este sais mga empleyado. Ya asegura el alcalde que hindi L ay tolera con el mga empleyado del gobyerno lokal quien envuelto na droga prohibido. And I think Dr. Jane Bascar, Dr. Agbulos, and the City Legal will already file the necessary complaints para na civil service so that the proper measures will be done already. And we are calling on all government employees that we will continue on doing this drug testing because we want to rid the city government of drug users. It is not going to help you, not going to help your family, and we cannot function as an individual, an employee of government with this kind of habla kita, drug abuse. Cita acorda yaman issue ejecutivo orden el alcalde que ta requerí con el más de 2,000 mga empleyado del gobyerno lokal y mga men in uniform asignado na syudad para man random drug test. El Oficina de Salud el ta conduci con el random drug test junto con el PIDEA. Asegun con el alcalde ta soporta él con el campaña contra droga prohibido que ta hace ahora la administración del presidente Rodrigo Duterte. Pero antes según puede totalmente conducir pelea el gobierno local contra droga prohibido, debe una limpia con el mga personajes del gobierno local. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.